Aga mis lugu meil nüüd tuleb? Pillid on laua peal. Toonika läks katki. Artist on laval. Markus, ka kurvi tantsa, kui tuleb. No on natuke kurva. Nii, kurva meil tuleb. Kuule, aga kui on trummi vaja lüüa, võta need vorstid, kui on vaja trummi lüüa vaja. Väga visa viljumus. See on illestki. Jäi, kõik on ennemas. Taldrikud lõga. Ma arvan, kui see nüüd YouTube'i panna, siis seda noored klikiksid igaks ja rasevad.